รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสนับสนุนโดยแลกเงินด้วยบัตรเครดิตกสิกรไทยเที่ยวก่อนจ่ายที่หลังไม่มีค่าธรรมเนียมผ่อนชำระได้จากธนาคารกสิกรไทย And if you really wanna smile, I'll come on over in a while. I get you dizzy on the fizz. I think of everything there is. So don't be putting on the lights. We'll get the music playing all night long. Why don't you stick around a while? If you really wanna smile. สวัสดีค่ะงานสิงคโปร์อาร์ตวีคเป็นงานใหญ่ด้านศิลปะที่พยายามจะทำให้คนนั้นเข้าถึงศิลปะได้มากยิ่งขึ้นโดยจะมีการจัดนิทรรศการทั่วเกาะสิงคโปร์มองเรามองโลกจะพาท่านผู้ชมไปดูกิจกรรมที่น่าสนใจในงานอาร์ตวีคกันค่ะงานสิงคโปร์อาร์ตวีคเป็นงานเทศกาลศิลปะนานาชาติที่สิงคโปร์จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในปีนี้งานจัดขึ้นระหว่างวันที่ 16 ถึง 24 มกราคมที่ผ่านมาโดยความร่วมมือของสภาศิลปะแห่งชาติสิงคโปร์การท่องเที่ยวสิงคโปร์และคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติสิงคโปร์เพื่อดึงดูดให้ชาวสิงคโปร์รวมถึงผู้ที่สนใจศิลปะจากทั่วทุกมุมโลกเดินทางมาสัมผัสกับการแสดงงานศิลปะหลากหลายรูปแบบทั่วทั้งเกาะสิงคโปร์โดยสิงคโปร์ตั้งเป้าหมายว่าจะเป็นศูนย์กลางด้านศิลปะในระดับภูมิภาคI think Art Week is a very unique initiative. It is a government initiative, and the three agencies behind it, the Economic Development Board, the Singapore Tourism Board, and we at the National Arts Council, we come together and we said, let's create a week that will have everyone around the world who's interested in visual art sit up and notice. I think Art Week has succeeded in generating kind of excitement in the market and also among audiences and collectors. But importantly, the arts community must embrace this. They must feel that even though there's a vibrant marketplace and all that, but we can do our thing too. It may not be a selling show, but they create something because they're authentic selves. They want to project an authentic message, a vision that one, and we utterly respect that. And programming it during Art Week also then creates vibrancy. สิงคโปร์อาร์ตวีคในปีนี้มีความคึกคักมากเป็นพิเศษตั้งแต่การจัดแสดงงานของพิพิธภัณฑ์ขนาดใหญ่และแกลเลอรี่ต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการเปิดตัวของหอศิลป์แห่งชาติสิงคโปร์เมื่อปลายปีที่ผ่านมาซึ่งถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ทางศิลปะของชาวสิงคโปร์นอกจากนั้นยังมีการจัดงานใหญ่อย่าง Art Stage สิงคโปร์งานซื้อขายศิลปะที่เป็นที่จับตามองในระดับภูมิภาครวมถึงมีการกระจายการจัดงานไปยังที่ต่างๆให้ทุกภาคส่วนในสังคมได้ร่วมกันแสดงผลงานศิลปะที่แรกที่จะพาท่านผู้ชมไปชมกันคืองาน Andy Warhol Social Circus ซึ่งเป็นการแสดงผลงานศิลปะของนักสะสมที่มีใจรักในผลงานของศิลปินก้องโลก Andy Warhol ค่ะใครที่เป็นแฟนของแอนดี้วอร์ฮอลน่าจะถูกใจนิทรรศการนี้เป็นพิเศษซึ่งจัดขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของสิงคโปร์อาร์ตวีคเป็นการนำเอาภาพถ่ายโพลารอยด์ของแอนดี้วอร์ฮอลซึ่งหาดูได้ยากมาให้ได้ชมกันค่ะแอนดี้วอร์ฮอลศิลปินชาวอเมริกันได้รับการยกย่องให้เป็นบิดาแห่งศิลปะแบบป๊อปอาร์ตซึ่งเป็นการเอางานพาณิชย์ศิลป์ซึ่งอยู่ในชีวิตประจำวันมาทำเป็นงานศิลปะเช่นการพิมพ์ภาพซ้ำๆของกระป๋องแคมเบลและการพิมพ์ซิลค์สกรีนของใบหน้าคนดังมากมายซึ่งกลายเป็นเอกลักษณ์อันโดดเด่นของแอนดี้วอร์ฮอลในงานแอนดี้วอร์ฮอลโซเชียลเซอร์คัสนี้ไรอันซูนักสะสมงานศิลปะผู้หลงใหลในผลงานและชีวิตของแอนดี้วอร์ฮอลได้นำเอาคอลเลกชันส่วนตัวที่เป็นภาพถ่ายโพลารอยด์หายากที่ถ่ายโดยแอนดี้วอร์ฮอลในช่วงปี 1958 ถึง 1987 มาจัดแสดงภาพถ่ายโพลารอยด์มีส่วนสำคัญในการทำงานของแอนดี้วอร์ฮอลอย่างมากเนื่องจากเขาจะใช้ภาพเหล่านี้เพื่อเป็นแบบในการสร้างสรรค์งานภาพพิมพ์หน้าคนการจัดแสดงภาพครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นการรวบรวมภาพถ่ายโพลารอยด์ของแอนดี้วอร์ฮอลจำนวนมากที่สุดมาจัดแสดงครั้งแรกในเอเชีย
Ryan, why are you interested in collecting Andy Warhol Polaroids? Well, I'm interested in collecting Andy Warhol Polaroids because the Polaroids are a very important part of Andy Warhol's work. Without the Polaroids, we won't have his finished paintings or his finished canvases. And the Polaroids reveal a glimpse of what life was like in the 1970s and 1980s and give the viewer an insight into the New York underground scene. This lady here, she looks very interesting in these Polaroid photos. Can you please tell me more about them? Well, this lady is Bianca Jagger, and she was a good friend of Mr. Andy Warhol. And Bianca Jagger has famously said that her marriage ended on her wedding day because her husband Mick Jagger was cheating on her. So these pictures were taken when she was still married to Mick Jagger, and I'm sure she was in a lot of emotional trauma, but she still looked fabulous in these photographs. And this is very rare because it's a series of 3 Polaroids, and each Polaroid is captured seconds apart. So you can see her movement, and it's almost like an animation. Wow, interesting. And this? This is Diana Vreeland of Vogue magazine. She's the chief editor, and she gave Andy Warhol his first job as an illustrator. Diana Vreeland exposed him to a culture of luxury, of consumerism, of color, of selling things, and these ideas appeared later in Warhol's work. Baby, don't say too much. Talking of things in such any style. And this, I assume, is the most important picture of them all. Oh, yes, this is Andy Warhol taking a self-portrait, and perhaps this is the first selfie. I was about to say that. And this picture was taken 1 year before Andy Warhol died. At this point, he experienced tremendous success. So he wanted to show himself to the public that he was a successful man, but he also wanted to keep part of himself in secret. So he wore those sunglasses and wore that wig to keep people away from him. And this was Andy Warhol, a man of irony. นอกจากการแสดงภาพถ่ายโพลารอยด์ภายในงานยังมีการจำลองสตูดิโอทำงาน The Silver Factory ของ Andy Warhol ให้ได้ชมกันอีกด้วยค่ะ And what is this room? This is our recreation of Andy Warhol's studio, and there are some key elements that we want to show the public that, of what Andy Warhol's studio looked like. So if you can see here, this is a couch that Andy Warhol had in his studio. It was his famous red couch, and here we have reproduced it for people to take photos on. This is not the original one. This is not the original couch. His real couch was stolen when he was moving studios. Here we have a photography corner that Warhol actually had, and they would snap photographs of the celebrities with the Polaroid camera against this background. And here is a pipe. This is an artificial pipe. And we created it because Warhol's studio was in such a horrible place that it had pipes popping out everywhere. And the rent for his studio was only $100 a month. So it was really quite horrible. But he still Yeah. created some great work And out Warhol of was his studio. fascinated by the color silver. So he covered all the walls with aluminum foil. I love this room. What is this room, Brian? This room is our recreation of Andy Warhol's work, Silver Balloons. And this work was inspired by this new material that was just discovered at that point of time. It is called mylar, which is a stretchable foil, and it was just discovered by NASA. So Andy Warhol had a friend who worked there and took back some of this material, and he created rectangular balloons like this, and he treated each and every one of them like a piece of artwork. Because he was so tired of painting, he let them all out of his window, so he had no more paintings to deal with. Oh. This was his idea behind this work. As simple as that. How do you feel that your exhibition is part of Singapore Art Week? I'm very, very happy that the exhibition is part of Singapore Art Week because we have a huge interest
in people who walk in to see these Polaroids for the first time, and it is the largest collection of Polaroids in Asia. It's very, very special, and it is a rare opportunity for people to come. What do you think about Singapore becoming an international art city? I think Singapore is well on its way to becoming an international art city because we have art fairs, we have galleries, we also now have private collectors who are willing to show their work and to share their work with the public. งานสิงคโปร์อาร์ตวีคจัดงานหลายจุดนะคะรวมถึงที่นี่ด้วยค่ะบริเวณลานจอดรถของแฟลตแห่งหนึ่งซึ่งก็สามารถที่จะเอาผลงานศิลปะมาโชว์ได้ค่ะ People's Park Complex แห่งนี้เป็นแฟลตเก่าแก่ขนาดใหญ่ย่านไชน่าทาวน์ซึ่งมีการใช้สอยแบบผสมผสานมีทั้งส่วนที่พักอาศัยและส่วนที่สำหรับขายของจึงเป็นที่มาของแนวคิดในการจัดงานแสดงศิลปะที่ชื่อว่า PPC A Public Living Room โดยใช้บริเวณลานจอดรถชั้น 5 ของตึกเป็นสถานที่จัดงานเพื่อแสดงให้เห็นว่าพื้นที่ส่วนตัวกับพื้นที่สาธารณะเป็นสิ่งที่แยกออกจากกันได้ยากและพื้นที่สาธารณะอาจจะถูกใช้ทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างอย่างเช่นการใช้ที่จอดรถเป็นที่แสดงงานศิลปะเช่นนี้ Why is it being held in a parking lot? The way I've tried to initiate events in Singapore is like I look for unusual spaces, spaces with a bit of historical significance as well, allowing people to see art in different ways, basically. And so the parking lot is something unusual in Singapore. It's not automatically a space where you expect to see art, especially in a very, I guess, very well put together city with a lot of great infrastructure, like with museums and galleries. งานศิลปะต่างๆกว่า 20 ชิ้นที่แสดงในงานนี้เป็นศิลปะหลากหลายแขนงและออกแนวอินดี้ค่ะบางทีดูแล้วก็อาจจะงงๆว่าศิลปินต้องการสื่ออะไรแต่ส่วนใหญ่สะท้อนแนวความคิดเกี่ยวกับการผสมผสานในการใช้พื้นที่สาธารณะกับพื้นที่ส่วนตัวเช่นการเอาซิงค์ล้างจานที่ปกติอยู่ในครัวมาตั้งเป็นงานศิลปะแบบจัดวางกลางลานจอดรถหรืออย่างภาพถ่ายบนกำแพงที่เป็นชาวจีนซึ่งเป็นแรงงานที่พักอยู่ในตึกนี้กำลังโทรศัพท์ทางไกลหาครอบครัวก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงการใช้พื้นที่สาธารณะเป็นพื้นที่ส่วนตัวของพวกเขาในการพูดคุยกับครอบครัวค่ะ What do you want people to take away from your exhibition? I would say to take away the notion that art can be accessible and interesting without having to be in an institution. And also, art is not just about paintings or murals on a wall. It's also this intermingling with the space, with the building, with architecture, and also different disciplines can come together. Music, design, yeah. Opportunity I never miss is to hold you tight and steal a kiss. Do you think in general Singaporeans are more interested in art these days? I definitely see more audiences and more diverse audiences going to different types of arts events and shows. So if that's an indication, then I guess you could say, yeah, there's definitely more interest. What do you think about Singapore becoming an international art city? I think there's definitely a lot of visibility in terms of the arts infrastructure that is available in Singapore. There are also a lot of very talented artists, both emerging as well as established artists, who have been creating new work or showcasing their work internationally to a very wide audience. So Singapore is very connected, I would say, in the international art circuit, if you would call it that.
ระหว่างช่วงงาน Art Week จะมีการจัดนิทรรศการหลายแห่งและหลากหลายสไตล์ อย่างที่นี่ที่ Aliwal Art Center ซึ่งเน้นแนว Street Art ก็มีการจัดงานเช่นเดียวกัน มีดีเจมาเกาแผ่น มีการแสดงคอนเสิร์ต แล้วก็มีการแข่งขันการเล่นสเก็ตบอร์ดด้วย รวมถึงนิทรรศการนี้ค่ะ ศิลปะบนสเก็ตบอร์ดค่ะ การแสดงงานศิลปะบนสเก็ตบอร์ดมีแนวคิดหลักในการแสดงให้เห็นถึงความขบถซึ่งเป็นบุคลิกลักษณะของชาวสเก็ตบอร์ดทั้งหลายพวกเขาใช้สเก็ตบอร์ดสร้างสรรค์งานศิลปะใหม่ๆและเป็นสื่อในการแสดงออกทางความคิดที่ท้าทายสังคมอีกด้วยอย่างเช่น Roller Ronin The Skateboard Samurai ผลงานที่มีหน้าตาเหมือนเสื้อเกราะซามูไรแต่ประกอบขึ้นจากชิ้นส่วนสเก็ตบอร์ดและกางเกงยีนเก่าผลงานชิ้นนี้ต้องการสื่อถึงการมีจิตใจที่กล้าหาญเหมือนกันของซามูไรและนักสเก็ตบอร์ดWhen people look at your work, what is the message that you want them to understand? I want them to see that as a suit of armor, that it represents not only skateboarding but also the fierce warrior spirit that both two cultures have. Because in order to engage as a samurai or as a skateboarder, you need to have the courage to do things. So that is what I want to present in my work. Singapore is transforming itself into an international art hub. As a Singaporean artist, what do you think about that? That is very good news for us because not all of us artists in Singapore have actual portfolios. So some artists without portfolios like me have a bigger opportunity to display our works of art. Some of us have art in the gardens or maybe art in some small galleries. So since the opportunities are getting more and more, we have the chance to rise and shine. With Art Week and Art Stage as well, do you think there's more interest among the general public in art? Definitely. Definitely there is a lot of interest, especially among the youth of today. They're more interested in looking at art as a career path rather than 10 years ago. Singapore is somehow perceived as a rigid society, but at the same time, art is flourishing here. Is that a contradiction? With regards to art, we are actually free to express it in a way that only we understand as an artist. So when we do something like this might have some hidden meanings that they may not know. It's up to them to find out. Right. Can artists make a political statement through their artwork? That's a good question. I would like to think many artists do. Yeah. I mean, I think those, if you ask a curator in Singapore, they'll say that many of our artists are thoughtful artists. And of course, thoughtful artists respond to the world around them. And that is to be expected. It happens in Thailand and happens here. With so much emphasis given on art, does it change the image of Singapore internationally as well? Being less rigid, being less strict society somehow? I think so. I think instinctively when you think about art, you think about the freedom to express yourself. You think about color, you think about ideas, you think about beauty. And all of these things, in a way, provide a kind of contrasting image to perhaps what Singaporean is associated with, right? Which is, efficiency, practicality, oil refineries, which we do, which is an important part of our economic sector. But I think in the last 10, 20 years, I think the associations with the cultural sector has deepened. People do see Singapore as trying to have a meaningful conversation about art, trying to give both its people as well as people visiting a chance to experience the art in Singapore.การจัดงานสิงคโปร์อาร์ตวีคนอกจากจะเป็นการพยายามให้ชาวสิงคโปร์ได้เข้าถึงศิลปะได้ง่ายมากขึ้นแล้วความตั้งใจที่จะทำให้สิงคโปร์เป็นศูนย์กลางการซื้อขายงานศิลปะก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายในช่วงสิงคโปร์อาร์ตวีคเหล่าแกลเลอรี่ชั้นนำของสิงคโปร์จำนวนเกือบ20แห่งก็ได้รวมตัวการจัดงาน Art in Motion โดยมีการแสดงผลงานใหม่ๆและมีการจัดงานเสวนาพูดคุย
เพื่อดึงดูดให้ชาวสิงคโปร์เข้ามาชมและกระตุ้นตลาดซื้อขายงานศิลปะในสิงคโปร์ด้วย What is the main objective of Art in Motion? Well, the main objective is to get people more involved in the arts because, in Singapore, the interest in art has actually been growing more and more since at least about 5 years ago. Our Art in Motion is to make it accessible, make it easy for people to go and during this art week. And also we have visitors coming to Singapore At this time. And to catch the visitors to come to our gallery is the best opportunity. How much does Art Week actually help to garner interest among Singaporeans to be more interested in art? The reason for holding the Singapore Art Week is because the government, especially, want to promote Singapore as the arts hub because of our location. With that, we have actually garnered interest even for the local people who are usually, especially we call them the heartlanders, who are actually the middle-income people. Always, before that, they were a bit weary in visiting the arts events, but with all this hype and making art so fun and accessible, we actually get the interest even more with all these people, which is actually wonderful for the art industry. Paul, where did the idea to make Singapore into an international art hub come about? Singapore does have certain areas that it wants to grow, economically and develop further. Certainly art is one of them. But there's also the lifestyle component, right? I mean, one of the other great benefits of having a dynamic art scene is that our Singaporeans actually get to experience the art. I think that's also quite important because the art is, of course, at one level, an expression of humanity and with lots of things that can inspire you. But at some level, especially if the art is created by Singapore artists, it is also a projection of a country's self and identity. And I think there's some interesting conversations and ideas there that I think it's good for Singaporeans to be exposed to, and to feel proud of as well. How successful do you think you have been so far? I think we're making some good progress, but there's still some way to go. I think we can have Singapore has only 5 million people, which is even smaller than the population of Greater Bangkok, right? So obviously our audience base, and this applies to beyond visual arts, it applies to performing arts, it applies to even literature that is created by Singaporeans. The market base is smaller, so it is important to create that demand, make sure that our Singaporeans embrace works created by their own people, but also help the artists, the writers, the dramatists go further, go abroad, think about a bigger market, think about creating art that can also resonate globally. And I think that would be an ultimate challenge. การจัดงานที่หลากหลายในช่วงสิงคโปร์อาร์ตวีคทำให้งานดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นแต่ที่สำคัญก็คือเป็นการสะท้อนถึงวิสัยทัศน์ของรัฐบาลสิงคโปร์ที่ต้องการจะให้ความรู้ด้านศิลปะกับประชาชนมากยิ่งขึ้นและผลักดันให้ตัวเองเป็นศูนย์กลางด้านงานศิลปะในภูมิภาคประเทศเล็กๆแห่งนี้ไม่เคยหยุดคิดว่าจะพัฒนาตัวเองต่อไปยังไงในอนาคตค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ